الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Teiring bareng syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Teiring bareng bersolawat salam ojok Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, malem Selase saq juluan nike sampun pelungguh tiang bicara masalah ate atau angen. Mangkin teiring lanjutan. Leq dalem sopoq hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun bebase, "Ala inna fil jasadi mudghah." Ketahuilah, harus pelungguh tiang niki wikanang atau nenaoq bahwa leq dalem awak pelungguh tiang niki araq sebungkin isi, araq segentok segenggam atau segumpal isi. Idza sholahat, sholahal jasadu kulluhu. Napi bile sebungkin isi nike solah, selapuq awak pelungguh tiang niki yaq milu solah. Wa idza fasadat, fasadal jasadu kulluhu. Napi bile sebungkin isi niki bermasalah atau lengi, selapuq awak pelungguh tiang niki yaq milu lengi, yaq milu bermasalah. Ala wa hiyal qalbu. Ketahuilah, sebungkin isi nike adalah ati. Nah, jari leq awak pelungguh tiang niki araq ate atau angen. Napi bile ate atau angen pelungguh tiang niki bagus atau solah, maka selapuq awak pelungguh tiang niki yaq milu solah. Arti niki, raos pelungguh tiang yaq solah, pegawean pelungguh tiang pun yaq solah. Maraq nike masih sebalik. Napi bile ate atau angen pelungguh tiang niki lengi, maka selapuq awak pelungguh tiang niki yaq milu lengi. Makne niki raos pelungguh tiang yaq lengi, pegawean pelungguh tiang pun yaq lengi. Nah, jari solah lengi pengeraosan kance pegawean niki, ye tergantung leq ate atau angen pelungguh tiang niki. Mawinan nikelah perkumpulan pelungguh tiang saq leq deriki setiap malem Selase dait malem Sabtu leq taoq saniki, dalem rangke pelungguh tiang nike laloq tepade pesolah ate atau angen pelungguh tiang niki. Ye kembe boq perlu penting pesolah ate angen niki, aden saq solah pengeraosan, aden saq bagus pegawean. Sengaq maraq nike basen Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna likulli syai'in siqalatun." Tetu-tetu bagi selapuq-lapuq ie araq tekadu bersihan, ie araq tekadu isiq kesucian. Wa siqalatul qulub zikrullah. Nah, bu saq tekadu persiqan ate, saq tekadu monesan ate adalah zikrullah. Nah, ielah bu pelungguh detiang berkumpul eleq taoq saq niki, dalem rangke pelungguh detiang niki beriuk-riuk zikrullah, beriuk-riuk sebut Allah Subhanahu wa Ta'ala, beriuk-riuk inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq ate pelungguh detiang niki jari bersih, ate pelungguh detiang niki jari solah, sehingge setiap pengeraos selalu pengeraosan nike solah, setiap teberbuat atau begawean, selalu perbuatan dait pegawean pelungguh detiang niki solah bagus, isiq sebab ate atau angen pelungguh detiang niki sampun solah, sampun bagus, siq berkat pelungguh detiang saq senantiasa atau saq seneng demen cemoh kelebet eleq dalem saq berzikir maraq entan saq niki. Lamun piaq bicara masalah ate, ate niki secare umum due keluiq nggih. Araq ate secare syariat. Taoq niki due jari eleq bawaq susu kiri. Ate saq berbentuk jasad, baun teserioq, baun tetemaq. Due jari eleq bawaq susu kiri. Nah, leq saq kedue, ate dalem bentuk rohani. Ie saq ndeq bau teserioq, ie saq ndeq bau tedemaq, laguq araq terase. Sumber segale rase nike, ie tekene ate dalem bentuk rohani. Nah, niki sebener saq temaksud isiq hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam niki adalah ate dalem bentuk rohani, ndeq napaq ate dalem bentuk jasmani atau jasad. Sengaq lamun ate dalem bentuk jasad, ande tiaq lalo ronsen ate pelungguh detiang niki kance aten dengan-dengan kafir, kadang ie lebih solah ate-aten dengan-dengan kafir nike ketimbang ate pelungguh detiang niki. Berarti saq temaksud leq hadis niki adalah ate rohani, jismun latifatur rabbaniyah. Artin ate rohani niki kenal atau ndeq ate niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatkale ate pelungguh detiang niki kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian tersambung ate niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, bu sugul ate atau angen niki jari pengeraosan, tentu saq ngeraos nike adalah saq demenan, saq senengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian sugul ate atau angen niki jari pegawean eleq awak niki. Karena ate sampun nyambung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui zikir, maka saq entan yaq geraqan awak niki isiq angen sewah nyambung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, tentu sekali awak niki yaq begawean, yaq bergerak sesuai napi saq redain, saq senengan, saq cemohan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq nike lah care entan yaq bergerak atau yaq berbuat. Nah, nikilah taoq perlu penting pelungguh detiang niki terus-menerus yaq berjuang, yaq berusahe, yaq berikhtiar, yaq persiq, yaq pesolah, yaq pebagus ate pelungguh detiang niki kadu zikir maraq entan saq niki. Sengaq setiap saat, setiap detik, pelungguh detiang niki berhadapan leq dalem saq berumah tangge niki. Pelungguh detiang saq jari semame tetep berhadapan kance senine. Pelungguh desami saq jari senine tetep berhadapan kance semame. Maraq nike masih pelungguh detiang saq jari semame, saq jari senine, tetep berandangan kance anak, kance menantu, kance bainte. Selapuq saq kance berandangan, lamun secare hakikat, nikelah lingon langan ate pelungguh detiang niki, saipun kance saq berandangan, terutame leq dalem saq berumah tangge nike. Ie lingon isiq ate pelungguh detiang niki. Tatkale berhadapan kance senine, misal, berarti senine nike adalah lingon isiq ate pelungguh detiang saq jari semame. Misal, berandangan kance senine, buq nyebeng senine, ndeq perlu sayaq periri laloq senine. Pelungguh detiang saq jari semame periri ate. Sengaq tatkale tebekesene buq tenyebeng, pasti lingon tie nyebeng. Ndeq mungkin ite saq bekesene nyebeng buq lingon tiaq ngenus. Nah, buq senine anak nike adalah lingon isiq ate pelungguh detiang niki. Nah, melalui lingon-lingon nikelah Allah Subhanahu wa Ta'ala beng pelungguh detiang niki perajahan, peringetan, adeq saq semakin bergairah, semakin semangat, peririn ate niki, pesolah ate niki, sehingge piran pun tiaq bekesene, ie tetep solah penyerioq. Nah, buq saq bemeke atau bekesene nike adalah ate pelungguh detiang niki. Nah, ie pun perlu terus-menerus senantiase pelungguh detiang niki persiq pesolah ate niki kadu zikir. Adeq tatkale pelungguh detiang berhadepan kance senine, kance anak, kance bain, selalu solah penyerioq. Ie kembe buq solah penyerioq, sengaq ate pelungguh detiang sampun solah. Ie kembe buq solah ate, sengaq tetep tepesolah, tetep tepersiq kadu zikir maraq niki. Jari, selapuq pelungguh sami saq milu zikir leq majelis An-Nur niki, silaq niki bae isiq repot, nggih. Dendeq sibuk repot periri saq leq luah diriq, repot periri saq araq leq dalem diriq, periri ate atau angen niki. Berembentan angen niki adeqn tetep meleng, berembentan ate niki adeqn tetep sadar, berembentan ate niki adeqn tetep meyakini, merasai kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki perlu tekereng-kereng ketuanan diriq, kan? Apakah uwah kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala atau ndeq? Isiq ate pelungguh detiang niki. Sengaq lamun ndeq kenal niki yaq jari masalah beleq. Piran toq neq jari masalah, mulai langan waktu sekarat yaq jari masalah beleq. Leq dalem kubur yaq jari masalah beleq. Lebih-lebih to akhirat leq padang mahsyar yaq jari masalah beleq. Lamun leq mangkin ate pelungguh detiang niki bute, ndeq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike lah Allah Subhanahu wa Ta'ala bebase bemanik leq dalem Al-Qur'anul Karim. "Wa man kana fi hadhihi a'ma, fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabil." Sai-sai saq leq dunie niki ie bute ate. Maknen ate saq bute nike ndeq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka leq akhirat pun tetep ie bute ate niki. Awal akhirat nike adalah mati. Nah, arti leq mulai sakaratul maut, Sanget molah setan nike iaq gode pelungguh tetiang niki. Berbagai macam rue dateng eleq waktu saq sekarat nike, ekuq diriq jari neneq, ekuq diriq jari Allah Taala, laguq karena pelungguh tetiang ndeq tekenal Allah Taala nike, maka kejelap teke bawaq. Lamun waq salaq eleq waktu sekarat nike jaq meleq waq salaq sampai seterusne. Eleq kubur jaq bermasalah, sengaq unin piaq teketuanan pertame kali tekubur, "Man Rabbuka?" Sai Allah Taala? Laguq eleq dunie niki ndeq tekenal Allah Taala, pasti eleq kubur pun ndeq tetao yaq bejawab kene Allahu Rabbi atau Allah Subhanahu wa Taala, ie neneq kaji. Lamun ndeq kenal eleq deriki, ndeq tetao bejawab eraq tekubur. Lebih-lebih eleq padang mahsyar malik saq luar biase isiq panas. Maka bersyukurlah pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Taala, saq takdiran pelungguh tetiang kumpul eleq majelis An-Nur niki setiap malem Selase, setiap malem Sabtu, maraq entan saq niki. Moge-moge Allah Subhanahu wa Taala takdiran pelungguh tetiang niki adeq saq kenal bae Allah Subhanahu wa Taala niki. Sengaq ndeq naraq yaq ican pelungguh tetiang niki kehidupan saq tenang, aman, bahagie, dame eleq dunie niki kecuali Allah Subhanahu wa Taala. Ndeq naraq saq yaq ican pelungguh tetiang niki selamet bahagie eleq akhirat kecuali Allah Subhanahu wa Taala. Nah, ie taoq perlu penting pelungguh tetiang niki kenal Allah Subhanahu wa Taala niki. Silaq tengiring berindang. Mangkin kali ni engkeras angin. Misal nike telampaq-lampaq, tibe-tibe tekelepan kerepuk, buq kempelin pelungguh tetiang niki. Luar biase siq kesakit saq araq kempelin nike. Beni lalo boyaq dokter atau perawat, pire pun ongkos, pokok saq engkah kempelin. Adin saq cedan bae penyerioq kemari. Padahal ndeq bapaq teketuan, tekubur eraq, ie kembe angkaq kempelin. Nah, laguq lamun ate pelungguh tetiang niki kempelin, ndeq nyerioqan, ndeq puaq mele lalo pite, saq yaq jari sedian tekempelin nike. Nah, niki toq canggih sekediq pelungguh tetiang niki. Lamun penenteng atau penyereminan kempelin jaq rase leq lalo pite dengan tao. Adin saq solah bae penyerioq. Laguq lamun ate tekempelin, ndeq kenal Allah Subhanahu wa Taala, ndeq tuah mele pite dengan saq tao jari sedian kempelin nike, adin saq kenal bae Allah Subhanahu wa Taala. Atau misal mangkin nike telampaq-lampaq misal, buq telanggar anak siq motor. Polak lah anak niki, walaupun mase ujan niki nggih, misal tong telanggar anak nike pun polak, pasti tebeketuanan be penaraq belian polak. Timaq kemalem, malik nike ujan misal. Beni tesewe kijang, sewe mobil, isiq tejauq anak nike ojok belian polak, adin saq engkah bae polak. Nah, nike. Padahal ndeq tapaq yaq teketuan lemaq tekubur. Ie kembe angkaq nanak tepolak nike. Nah, laguq lamun ate pelungguh tetiang niki bermasalah, ate pelungguh tetiang niki polak, ndeq tuah mele encong-encong yaq jauq nuju belian. Mbe tekene ate polak niki? Ate saq ndeq mele gaweq pegawean-pegawean solah, angen saq ndeq mele gaweq pegawean-pegawean bagus. Ye polak artin ate niki nggih. Tekican tependengah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tekican tepenyerioq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq serioq tebatur. gaweq pegawean-pegawean bagus, ndeq naraq entan iaq ketejut-ketejut angen iaq mele milu gaweq pegawean bagus. Dengah bebatur nyiken gaweq pegawean-pegawean solah, pegawean-pegawean bagus. Ndeq uwaq bae iaq ketengguq angen tiaq mele milu gaweq pegawean-pegawean solah, pegawean-pegawean bagus. Berarti ate pelungguh detiang nyiken polak, nyiken seteruk. Perlu tepitean oat. Sengaq lemun tiaq adeqan niki iaq ndeq pitean oat, iaq bermasalah eleq waktu sekarat, iaq bermasalah eleq dalem kubur, iaq bermasalah eleq akhirat. Dikan lemun awak teseteruk, ime nae tiaq polak, ndeq napaq jari masalah eleq waktu sakaratul maut, malah ie jari pengampun dose. Ndeq napaq iaq bermasalah eleq dalem kubur, ndeq napaq iaq bermasalah to akhirat. Nah, niki perlu pelungguh detiang cerdas, deh. Adeq tetao bedean, mbe saq iaq jari masalah eraq, dait mbe saq iaq ndeq jari masalah. Mbe kenoq engkah tiaq idup eleq dunie niki? Sengaq lemun keperhatian rate-rate pelungguh detiang niki, terutame tiang, nggih. Rabok tuah sampun betebur, pengerioq sampun keber, lindung kulit sampun kendur, betinggal tiaq pade enti diriq tiaq tame kubur doang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala terus-menerus ican pelungguh detiang niki hidayah, bimbingan, sehingge pelungguh detiang niki terus-menerus melaju, nggih. Ndeq tuah iaq mele kemadeqan, ndeq tuah iaq mele ketinggalan saq tuntut, terutame sekali ilmu ma'rifatullah niki, ilmu untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Sengaq ie tekene ilmu usul, ie tekene ilmu lolo beleq niki saq kenal te Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun selain ngisi ilmu akidah atau ilmu tauhid atau ilmu untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, ie tekene ilmu furu'. Furu' nike artin pentang. Besilaq utame juluq lolo beleq nike. Saq kenal te Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, ie utamean juluq. Setengaq, sengaq setiap akil baligh wajib hukum pelungguh detiang niki untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, ie bos nisiq pelungguh detiang niki. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq suruq pelungguh detiang begawean. Berarti sendeq teman begawean harus tekenal bos juluq. Berembe pun kesolah bagus entan tiaq begawean, laguq ndeq tekenal bos, bermasalah te masih. Nah, care-care tebegawean sesuai maraq pesuruq bos nike, ie teparan aran ilmu fikih. Kenal te bos nike, ie teparan aran ilmu usul atau ilmu tauhid. Demen tuaq kenal bos nike, sesuai maraq kemeleq bos nike care tebegawean, nah, kemudian araq jari penyempurnaan, harus ikhlas eleq dalem saq begawean. Kadang ndeq teman begawean wah lakoq tumpaq len. Nah, ikhlas eleq dalem saq begawean nike ilmu teparan aran ilmu tasawuf. Harus beriringan sejalan saq telu niki, nggih. Pertame, harus tekenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilmu teparan aran ilmu usul atau ilmu tauhid. Kemudian begawean sesuai maraq entan saq tesuruq isiq bos, sesuai maraq entan saq tesuruq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala care tebegawean, ilmu niki teparan aran ilmu fikih. Kemudian beradab eleq bos, ikhlas eleq dalem saq gaweq pesuruq-pesuruq bos nike, jauqan pembalaq-pembalaq bos nike, taoq teperajahan nike eleq dalem ilmu tasawuf. Nah, bu niki wah jari bekel tiaq mati saq telu niki. Usul, fikih, tasawuf. Nah, karena telu jari bekel tiaq uleq menghadap Allah, Ngebibile tuah mate tebeliq tebonjot buq teteliq telu, telu kan bonjot mayit. Niki simbol bahwa saq telu niki yaq jari bekel tiaq uleq menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deme tuaq teteliq telu, tetamaq jok kurung batan, telembah isiq empat manusie. Nah, saq telu niki harus berjalan ini empat jalan. Pertame, jalan syariat, kedue, jalan tarekat, ketelu, jalan hakikat, keempat, jalan makrifat. Ndeq kene jalan syariat harus gaweq isiq awak niki dalem bentuk nyate. Mbe kene jalan tarekat harus gaweq isiq angen. Mbe kene jalan hakikat harus gaweq isiq rase. Mbe kene jalan makrifat harus gaweq isiq sir. Buq keempat niki ie araq eleq pelungguh tetiang. Araq awak, araq ate, araq nyawe, araq sir. Nah, niki langan berjalan saq telu niki, sengaq empat jari ponggoq saq telu tali mayit niki. Demen wah teteliq telu mayit, tetamaq eleq kurung batan teponggoq isiq manusie kance empat. Jari demen todet ilmu saq telu nike, usul, fikih, tasawuf. Nah, niki lah yaq teamalan melalui saq empat niki, teamalan kadu awak, teamalan kadu ati, teamalan kadu nyawe, teamalan kadu sir. Nah, telu teromboq empat jumlah pituq. Nah, niki lah care temituqan diriq te. Ngaraq niki. Nah, kemudian demen tuaq dateng kubur, tetukaq teleq kubur, toloqan tepenanduq due. Atau mesan bahase pelungguh tetiang niki. Napi kenen penanduq saq due nike? Artin pelungguh tetiang niki eleq dalem saq menuju Allah, ilahi anta maksudi, ndeq naraq lain jari tujuan pelungguh tetiang niki melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq eleq dalem saq menuju Allah niki araq sopoq lawang. Lawang nike adalah harus pelungguh tetiang niki mencontohi Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah." Sai-sai saq tetu-tetu bekangen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, sai-sai saq mele bedait kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artin harus pelungguh tetiang niki piaq Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jari contoh eleq dalem pelungguh tetiang saq menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki lah simbol ie kembe buq mesan nike due. Sengaq eleq dalem pelungguh tetiang menuju Allah, wajib hukum pelungguh tetiang niki, yaq piaq Nabi pelungguh tetiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jari contoh. Nah, jari baruq telu, empat, due, jumlah siwaq. Maraq niki lah care pelungguh tetiang yaq nyiwaqan diriq harus tetu-tetu paham niki, nggih. Sengaq belum tentu maraq niki ndeq tepegaweq siq keluarge saq masih idup. Bu mungkin nileq tengelungan diriq, mungkin nileq temituqan diriq, mungkin nileq tenyiwaqan diriq. Berembe entan jaq nelungan diriq, perajahan ilmu saq telu baruq nike. Mbe-mbe toq pengajian ndaq ndeq pade hadirin. Perajahan ilmu usul, perajahan ilmu fikih, perajahan ilmu tasawuf. Dendeq ebuk-ebuk pade hadir mbe-mbe toq pengajian. Nah, lamun ebuk pade hadir, dengah lentong uman araq pengajian, bu ndeq hadir, ie wah tande seteruk ate, ente kan. Bu dendeq mele seteruk ate, ente. Pade hadir mbe saq taoq pengajian, ie care tiaq nelungan diriq sendeq teman tenelungan. Harus tekuasai ilmu usuluddin, harus tekuasai ilmu fikih, harus tekuasai ilmu tasawuf. Nah, ie saq ie tepelampaq langan saq empat. Pelampaqan langan awak, pelampaqan langan ate, pelampaqan langan nyawe, pelampaqan langan sir. Maka jumlah jari pituq. Nah, ie care temituqan diriq te. Maraq nike. Nah, kemudian mensan saq due niki leq dalem pelungguh titiang saq menuju Allah, gerbang niki araq sopoq, pelungguh titiang harus tetu-tetu piaq Nabi pelungguh titiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jari contoh leq dalem pelungguh titiang saq menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki perlu penting pelungguh titiang yaq perhatian, nggih. Indeng bae diriq te. Apakah wah kuasai atau ndeq? Ie kene niki, Bu, temele berindeng merenung sendeq teman tindoq niki renung bae juluq. Mangkin adeq te ibaratan dade pelungguh titiang niki ibarat kober. Susu pelungguh titiang kiri kanan ibarat mensan. Bu isin kober niki adalah angen. Bu ketuanan angen diriq te. Apakah wah dait ilmu usul? Apakah wah kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala? Apakah wah taoq tecare tudu? Wah taoq tecare temandiq beleq? Wah taoq tecare tesucian najis? Apakah wah taoq ikhlas leq dalem saq beribadah? Nah, ie tebicara leq saq telu niki, Bu, cobaq ketuanan angen, ketuanan isin kober te niki, leq dade te niki, angen te niki. Kereng-kereng ketuanan sendeq teman tindoq. Nah, lemu tedeq mandai, dendeq eboq, dendeq males, lalo tuntut ilmu, mbe pun taoq naraq pengajian. Bu tetep niatan diriq nike lalo teberajah. Adin temate bae dalem keadaan saq masih berajah. Lamun tendeq mele lalo ngaji, berarti ite wah paran diriq tetao. Lamun wah paran diriq tetao, bu teparan tendeq tao, eraq to akhirat siq Allah Taala bermasalah. Buktian diriq tetap saq ndeq tao, mbe bukti tendeq tao, mbe-mbe toq pengajian tetep tehadiri. Ie tande, ie bukti bahwa pelungguh tetiang ndeq teman tao. Teperiakan teraq lamun tetep ekuq diriq tendeq tao. Misal araq anak atau bayi teperajah besempede, bu rebaq mueq dengan periakan. Sengaq ie beberie berajah, bu lueq dengan periak. Nah, lamun dengan tao, bun bikas-bikas dan besempede, bun rebaq je saya lalo periakan. Ite bu teperiak sengaq saq masih berajah. Maraq nike masih pelungguh tetiang tetep berniat berajah, ndeq uwaq merase tao. Mbe bukti saq berajah, mbe-mbe toq pengajian tetep hadir, tetep dateng, bu mate teperiakan telemaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga pelungguh tetiang niki mate dalem keadaan masih teberajah maraq nike. Laguq buktian diriq tentang saq masih berajah. Nah, lamun tendeq mele ngaji, ite paran diriq tetao, wah siap betaker gegade ne lemaq. Sehingga ite paran diriq tetao. Mbe bukti teparan diriq tetao, ndeq tuah mele lalo ngaji. Nah, lamun tuah mele lalo ngaji, maraq entan saq niki, jaq hukum ite berajah. Ane mudah-mudahan saq tekican keistiqomahan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekedar niki muzakarah leq malem saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.